Ramchung ramleng in ka video rak zoh tawntu nulepa hi kam dawt nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Nihin ni December ni 22 a si i nihin chung i kan theihmi US lei thawng pang te kha tawifiannak tein i hrawmnak kan van ngei ṭhan lai i ka video a hram thawk in a dongh tiang lungsau tein na rak zoh na rak ngaih ve ding ah khan hmasa bik ah sawm kan van duhmi si. Cun ka chimmi kong he pehtlai in a thi a si ah a ṭha a si ah cun keimah ka biachim ning hiti bantuk kongkau zong ah khan soiselnak zong si la a si ko lai, cun thapeknak zong si ko lai, cun ruahnak cheuhnak hiti bantuk zong si ko lai, a phunphun kha comment ah khan a rak zohmi paoh nih cun tutan cu comment pakhat cio tal kha van ṭial khawh van i zuam tuah hna usih law timi te kha van sawm ṭhan zong kan duhmi hna si. Nihin cu thawngpang ka zoh tikah thawngpang he a tam ngaingai. Thawngpang hi zei kan ti la, a tlawm caan um ve cu a tlawm caan um, a tam caan a um le nizan hna kha cu thawngpang a tlawm ngai. E, nihin cu ka theih tawk ah hin US media Fox News, NBC, CNN, CBS, ABC hei ti bantuk, New York Times, New York Post hei ti bantuk le vawleicung huap deuh a simi tu AP hei ti bantuk, Reuters hei ti bantuk pawl hna khi ka van zoh hna i thawngpang he a tam tak nihin thawngpang a kaimi hi mu. Sinain cu chungah cun kanmah hi ai pehtlai deuhmi maw sil kanmah nih khi kan theih duh deuh dingmi tiah ka ruahmi tete kha ka van thim hna i cu kong cu kan van i hrawmh hna lai. Cun a donghnak lei ah hin Laimi pa, Laimi US a mu green card a ngah rih lomi atu i US i mitlaitu pawl, mitlaitu tiah kan auh hna lai mu ti lo kha cun mah Mirang holh an min hei chim len kha zong kha vai ṭihnung le mitlaitu tiah ka auh hna lai i mah US mitlaitu hna nih an tlaih i khi thil sining a chung tak i a va theimi nih a chimmi kong kha zapi zaran ca a ralrinnak ca zong ah khan a biapi ngaimi si caah khan mah te cu a donghnak lei ah khan ka van chim te lai. Okay, si ahcun kan thawngpang chim dingmi pakhatnak kan van lut hna lai. Cucu Russia lei ah kan van kal ta hna lai. Si tu hi Fox News nih siseh, media dangdang nih an van ṭialmi ahcun Russia ah hin Moscow, Russia i anmah an khuapi Moscow ah khan mu anmah lei Russia lei December ni 22 salai cu atu cu anmah lei ahcun December ni 23 a si cang lai i anmah lei December ni 22 ah khan amah Russia ralbawi mu Lieutenant General ti si i Lieutenant General Fanil Sararov Savarov Sarvarov a si lai. Mah cucu motor in a kal lio ah khan motor kha bom an puah i cucu a nunnak a liam ti kha thawngpang si. Atu lio hi Russia lei hi pehtlai cun mah ralbawipa thihnak kong hi hi media tampi in an van ṭialmi le an ceihphai ngaimi pakhat a si. Hi ralbawipa motor bom puahnak kongkau ah hin Ukraine thohhlanji pawl mu Ukraine i spy thatthlaitu pawl kha an i tel lai ti kha Russia nih khan cun a ruah i tu hi Russia zong hi a thin a har ngaingai. Amah ram chung bak ah a khuapi bak ah a ralbawi ngen pakhat mu an thah piak tikah khan a thin a hung ngaingai i atu nak fak deuh zong in Ukraine khel lehrul sehlaw cucu thinphan ngai dirhmun kha si. Mah Russia ralbawipa hi a mawṭaw a tanglei ah khan bomb an rak hmenh piak ti si. Bomb a langhlat in control mi bomb pawl kha mu. Bomb kha an rak hmenh piak i khati lam a kal le lam lai ah khan a kal cuahmah lio khan a mawṭaw kha a puak mi si. Cucaah cun amah raltu a si lomi nih cun a thihnak hnga ding caah bomb hmenh le bomb kamh cu ahohmanh nih an tuah dingmi a si lo i cucaah amah ral atu lio i Russia ral a simi mu i Ukraine i thohhlanji pawl he an i tel ko lai ti hi za ah 90 cu hopaoh nih khan zumhmi le ruahmi si. Le hi ralbawipa hi zeiruang kha tu Russia ralbawi tampi hna lakah amah theng hi khati in bomb an puah hnawh an ti siah khan cun anih hi atu i Ukraine kahdohnak ah hin biatak tein a tlangtlatu mu ṭuanvo a ngeitu pakhat tam ṭuanvo a ngeitu hna a biapimi ralbawi hna lakah a biapi ngaingaimi pakhat a si ve i cucaah cun amah hi tu bantukin bom an puah hnawhmi a si ti kha media tampi nih khan an ṭialmi si. Le mah te cu pakhatnak ah kan van i hrawmhmi si sehlaw a pahnihnak ah cun. China lei ah kan van kal ta hman rih lai. China kha tu hi vawleicung media tampi in an van ṭial ning ahcun atu China nih khan nizan anmah lei kanmah lei cu tuchun a si ko hnga i tuchun ah khan tuchun hi te ko si te mah ah khan Mongolia Mongolia le China ramri mu mah Mongolia he ai naihnak ramri ah khan nuclear nuclear bomb nuclear ṭheihphu kawl nuclear ṭheihphu an timi bomb khi an vuah mi kan ti la cu mah missile pawl ICBMs ti an auh a tawinak an auh mi kha ICBM mah bomb kha mah bantuk pei kha hriamnam kha zakhat reng lo kha a van bunh ṭhan ti si. Mah cucu US caah khan US nih van i buaipi awk a tlakmi thawngpang a si. A ruang cu Russia le US cu sorry US le China cu hriamnam lei ah siseh economy lei ah siseh a phunphun in ai zuamcawh pengmi mu ai dir onh pengmi an si tikah atu bantuk i vei hriam nuclear hriamnam he pehtlai in China nih zakhat reng lo hriamnam nuclear hriamnam a van ser a van bunh tharmi kha thawngpang nih khan cun US kha a lauter cang. Kan hnulei ah khan President Trump nih a rak chimmi cu Russia he hin sorry Russia ti ka ngaithiam u la China he hin nuclear hriamnam hi zorter deuh ding kha mu atu nak kan tam ser ti lo ding khan biaruahnak ka ngei ka ngei ka ngei lai ti kha a rak chim balmi um le cu bia van um hnu tlawmpal ah cun tu bantukin China nih khan nuclear hriamnam zakhat leng kha a van bunh ṭhanmi si i amah China nih tim ning ahcun thong thong hnih le 30 tu 2026 a si tu hnu tu hnu kum li kan ti lai cu 2030 tiang ah hin nuclear hriamnam tu bantuk i nuclear hriamnam hi thongkhat neih kha ai timhmi si tu zaruk zaruk reng lo a ngei cang mu zaruk reng lo tu ni i a bunh tharmi zakhat he cun zaruk reng lo a ngei cang i ai timh ning tein 2030 ahcun a duhnak ai timhmi kha tlinh khawh dawh kha si le ma cu US caah khan van i buaipi ngai dingmi thawngpang pakhat a hong kaimi si i Mongolia ramri a va vei tik atu lio kan theih bantukin Taiwan Taiwan un zong he khan a chung tein mu an van an van i dir onh ngai lio kha a si i cun Japan hei ti bantuk he zong khan an van i dir onh ngai lio kha si. Le Taiwan cu China nih ka ram a si ti a ti lengmang mi kha a si. Asinain khatlei ah US nih Taiwan khi a dirkamh peng, a bawmh peng tikah China nih a duh paoh khan a ti ngom ve lo. I kan hnulei ah khan Taiwan nih an thanh ning si ahcun defense caah hin i runvennak ralkap caah hin US dollar in billion 40 renglo kha budget kha an bei i an chiah i cucu mah hlan ah Taiwan tuanbia ah hin a um bal lomi a si i tam taktak khi anmah ram anmah ram dirhmun ahcun mu billion 40 renglo cu a tam taktak a si. Mah cucu India hmanh nih khin billion 80 zakhat a hmang lo cu India hmanh in defense budget caah khan mu 80 hrawng khi a hman mi si i cu i ram khi China le India caah cun zei kan ti la khua pakhat i nuhmeinu in tiat hrawnghrang te khi si ko hnga cu tluk in a fami le minung a tlawmmi ram nih billion 40 renglo defense budget ca van hman cu a tam tak ma kha China nih kan tu sual seh law kan luh hnawh sual seh law tiah an ruah caah khan hriamnam biatak tein ser le ralkap lei thazaang ṭhawnter kha Taiwan zong nih khan ai timhmi si. Le hi he hin pehtlai in a van i tong khengmi maw si maw asiloah thil kha tehin si te lai cu si te lai ti a rak tuah ciami rak ruah ciami maw si cu ka thei lo i i China nih nuclear hriamnam zakhat renglo a van bunh ṭhan a van ser ṭhan timi thawng a van kai nihin ah khan US lei US nih President Trump le Marco Rubio mu Secretary of State le Secretary of War Pete Hegseth le atu US Navy US Navy i Secretary simi John John Phelan nih khan thawng an van thanhmi thawng thar an van thanhmi um. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun mah hihi a si i Trump nih khan nihin ah a van ser tham Golden Fleet timi US ti ralkap Navy caah hin tilawng ngan takmi pahnih kan ser ṭhan lai ti si i hi President pa nih a chim ning ahcun US nih hin 1994 hnu in tu hi raldohnak tilawng hi kan ser lo kan tilawng neih ciami pawl hi mu khi a ṭhing a hlun deuh cangmi zong an um hna. Biatak te khin ti ralkap lei hi i therchuah kan hau ti kha a chim. Le hi tilawng an van ser thar dingmi hi a min ah khan Trump class US USS Defiant ti khan a min kha a sakmi si i cun Golden Fleet ti zong khan min kha an auh i mah cucu atu lio i a hnu bik fimthiamnak le hriamnam phunphun kha hi tilawng ah hin bunh a si lai i mah cucu raldohnak ah hin kan theih bantukin ke ralkap an um cu mu ke ralkap an um van ralkap an um ti ralkap an um i vawlei hi kan theih bantukin vawlei nakin vawlei cung vawlei nakin ti kha a kau deuhmi si. Cutikah ram pakhat le ram pakhat i dohnak ah hin ti ralkap asiloah ti lei chuah luhnak hei ti bantuk kha a biapi ngaingaimi si i mah cucu nihin ah khan President Trump le a hawile kan ti ko lai cu amah nih khan amah White House in silo amah a umnak Florida i amah inn khan vawleipi theih khan nihin ah khan thanhnak kha an van ngaih ve. Hi thawngpang he pehtlai in US tampi nih cun zia tilawng nakin just fighter mu ṭha ṭha kan herh deuh lo maw a timi zong kha tampi an um ve comment ka zoh tikah khan. Asinain Trump President Trump nih a chim ning le atu Marco Rubio te hna Pete Hegseth te hna an van chim ning ah khan cun van ralkap lei ah hin cun US hi vawleicung ah top kan si cang. Asinain ti ralkap lei ah hin ti ralkap lei ah hin kan thar kan sersiam lonak kan thar chuah lonak he a sau ngai cang i atu tu ti ralkap hi biapi deuh kan van chiah tiah khan van chim le ma cu tu i China nih nuclear hriamnam zakhat reng zakhat reng lo a van bunh ṭhanmi kong he pehtlai khan Trump nih khan mi hi hi lehnak ah China lehnak ah hi thawng he an van thanhmi a si hnga maw ti keimah kha cu ka hei ruat i le thawnglatu pawl nih an halnak ah cun mah hihi China ṭhipheihnak a si maw ti kha an ti. Trump nih khan China ṭhipheihnak a si nemmam lo. China kong he zeihmanh ai pehtlai lo. Vawleipi he ai pehtlaimi si. Vawleipi he ai pehtlaimi si. China cu President Xi he pehtlaihnak ṭha tein kan ngei, hawikom ṭha kan si ti kha a chim len i mah thawng te kha nihin ah khan thawngpang thar si ca khan mu mah te kha kan van hrawmh chih duhmi hna si. Le thawngpang dang ah kan van kal ṭhan lai i cun thawngpang pakhat cu zeidah si kan ti si ahcun nihin ah khan thawngpang hong lengmi pakhat cu Trump cozah nih hin vawleicung hmun kip ah US ram palai in a chiahmi ambassador ambassador kan timi zei kan ti la tantaman mu mah pawl kha ram 30 renglo chung ummi khi ambassador 30 pawl kha ca a kuat hna theihternak kha a tuah hna i mah cucu an rian khan dinhter kha an si lai. A auh hna kan ti la cuti a auh hna i an rian khan dinhter an si lai ti kha thawngpang a um. Mah cucu Fox News nih a ṭial ning le CNN nih a ṭial ning kha tlawmpal te a van i dang deuhmi um. Hika Fox News nih a van ṭial ning ah khan cun van zoh usih law hihi an rian in an chuah hna, an dinhter hna kha a si lo ti mu. The recall diplomats are not being fired. Mah an dinhter hna kha a si lo e ti. Cucu ṭuanvo ngeitu hna nih ṭha tein an fehtermi si i mah kha si loin State Department tu ramleng vuanci ṭhan ah tang ah hin rian dangdang kha an pek ṭhan hna lai tiah Fox News nih a van ṭialmi kha a si. Asinain CNN nih khan cun mah pawl kha Trump nih Trump nih a chim lengmangmi America First timi tha a pe lomi deuh pawl kha an si i cucu an rian hin an dinhter hna ti an rian dinhter an timh hna ti kha CNN nih khan cun a van ṭialmi si. Asinain mah khakha Africa lei an i tel, Asia an i tel, Europe i ambassador pawl kha an i tel nain cuka ram cuka ram anih anih ti bantuk kha cu fiangfai te khan media nih khan an ṭialmi hmuh a si lo timi thawngpang te zong kha van hrawmh hna ka duhmi si. Kan pu hi se amah a ruahnak le a duhnak a dirkamtu cu vantawng in hlorh i Amah a dohtu pawl hi cu tikhan ṭhumh thluahmah dawh a si ko cang hi. A cian chin thluahmah cang ko hi aw. Le thawngpang dang pakhat bak cu dah si ka ti siah cun mah te hi van i hrawmh ta hna usih law. The New York Times nih a van ṭial ning ahcun mah te hin si. Thimnak tuah hlan i Trump caah rak bawmtu mirum pawl te mah mirum pawl kha atu cu an rum chin thluahmah cang ee ti. Le a van ṭial ning hi van zoh usih law. The New York Times nih a hlathlai ning ahcun mirum pawl Trump a rak bawmtu kan ti la cu Trump a rak bawmtu mirum pawl kha 346 an si i cu nih cu an bawmhmi dihlak kha US dollar in million 500 zanga a si ti si zanga reng lo a si ti si le mah cucu mah a rak bawmtu pawl hna chungah cun atu hi taza rak cuai thong rak thlakmi hna zong kha an rak tampi cu mu. Mah pawl kha a ngaihthiam hna, thong a chuah hna, cun rian ṭhaṭha a pek hna, cun hlawknak value mu valuable gains hlawknak tampi a hmumi zong kha an um cang e ti si. Hika minung 30 346 chungah khan hika van zoh usih law Vlad Tenev timi Robin Hood hi company nih khan 2 million an rak pek cu mu Tim Cook Google nih khan 1 million an rak bawmh Bill Gates le hawile nih khan 3.5 million an rak bawmh cu mu cum atu i Open AI CEO Sam Altman nih khan million pakhat a rak pek mu cun Santanu Narayan Adobe company nih khan 1 million kha bantuk a rak pawmtu kha an rak tampi i mah pawl kha tu tam deuh cu an rum thluahmah cang ti si. Atu Elon Musk te hna a rum na kai ning hei tuak ko law nizan ni news a hong kai mi ah khan billion 700 reng lo bak si chu billion 700 reng lo atu US ah mirum kan timi Larry Son hei ti te hna cun Amazon le tu i Facebook ngeitu mu hei ti pawl hna minung pali panga i an rumnak nih kha Elon Musk a rumnak he an phak ti lo cu Elon Musk na khatluk khan mah hlan ah khan billion 400 le 30 le ti hrawng rak se tu cu billion 700 lang rang lo bak ai le Democrat lei i Bernie Sanders nih khan a ti tawn a phawt tawn mi ka hei zoh tawn ah khan Trump cozah cu mirum pawl rum chinnak sifak pawl sifah chinnak a ti i zei ka rak rel lem lo tum kha tu hi news ka van zoh lamang tikah hin a dik dawh si. Mirum pawl hi an rumnak a kai chin thluahmah i sifak pawl tu hi Medicaid food stamp hna a sungmi tampi an um le rian a hmu kho lomi hna tampi an um le ti khat khan an vei ngai khi kan dirhmun kha ai thlau chin rum rum chin sifah fah chin dirhmun hi kan phan e cucaah cun hmailei ah cun kan next thimnak ah hin cun zumh um lem ti lo. Mah hlan ka cu zumh kha rak um ngai nain a ruang cu US ah hin vote a petu hna lakah hin Mirang pawl zong mu Mirang pawl zong ah hin kanmah bantuk ṭuan chom ei chom bill ai pe kho fangfang te i a nungmi tampi an rak um ve. Mah pawl caah khan atu hi zuat cozah cu vei ah an thil tuahmi kha a ṭha lo ngai ti kha an i fiang chin lengmang i cucaah cun mirum pawl tu cu an rum chin nain sifak pawl caah cun sifah chinnak dirhmun si atu tiang ah cun hmailei ah zeitindah rian an ṭuan te lai ti tu kha cu theih khawh si rih lo le tu tiang ah kha cu mirum parum chinnak dirhmun kan phan ko timi te kha hi ka New York Times nih a van ṭial ning ah khan a van fiang mi si. Cun Hika ah hin Attorney General Pamela Bondi nih a van thanhmi te kha mah cucu tu Christmas thlan December ni 31 tiang ah hin mah tein an ram ah a tlungmi paoh cu dollar 3000 kan bawmh hna lai ti si. Hmasa khan dollar 1000 an rak ti i an hnu ah khan 2000 an rak kai kha mu. Kan hnulei te kha ala tu he 3000 kan i bawmh hna lai ti si cang le. Cucaah cun phung ning loin ka um ko keimah hi ka him lo ti kha nai ruah ko a si ah khan cun a rianrannak in vai ah khan CBP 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 1 app timi ah khan register tuah law nangmah tein tlun ding kha i tim law US cozah nih thong dollar 3000 kan in bawmh lai ti bak si ko he. Le mah kha kha i ruah ngai hau tu he i ruah ngai hau mi si e. Phung ning la ummi hi zei kan ti la an tam tuk cu mu. US nih a theihmi hna a theihmi hna hmanh an tam a theih lomi zong kha tampi an um rih i cucaah cun anmah nih tikha an thlok an dap an tlaih hna cu an tlai cawk hna lai lo a theih zong an thei cawk hna lai lo tikah atu bantukin offer an van tuahmi khi a si ko tiah keimah cun ka hei ruah i mah 3000 hi a duhmi nih khan cun mah te khan CBP one F ah khan register i tuah i min i pek kha si ko cang le 3000 bak in bawmh hna lai ti si ko cang he. Cu tluk cun tu hi phung ning lo ummi pawl kha an ram ah tlung hna seh kir hna seh ti an kan a duh tuk hna le a huat tuk mi hna si le mah thong te zong kha van in hrawmh hna ka duh mi si kha a tawi fiannak te kan van kal hna lai mu. Le zei news dah ka van langhter rih lai ti si ahcun Jeffrey Epstein file kongkau kha kan van kal tuah lai. Epstein file kha a luan ciami November thla ah khan a za tein release tuah ding ah biakhiahnak rak tuah cangmi kha a si i phung le phai kha ṭha tein rak tuah cang rak ser cangmi kha a si. Le tu hi D DOH DOH timi nih khan DH D ka ka sorry ka ngaithiam mu law DHC mu Department of Homeland Security nih release an van tuah i nizan ti ni ah khan mah release an van tuahmi ah khan cun an cover mi kha a tam tuk ti si. An cover mi kha a tam tuk ti si i Epstein victim survival timi a rak tuar ve mi hna atu tiang i a nung rihmi a dam rihmi hna zong nih khan an van soisel ngai i mah cucu mah release an tuahmi kha mah vei ah khan an website ah khan um ko mu a website kha zoh khawh a si nain tampi cu fiang tein hmuh khawh si lo ca te hna hmanthlak te hna a dum in mu an tuahmi khi an hnawhmi kan ti la cu mah pawl kha tampi um le Epstein file kong he pehtlai hin soisel an tong taktak atu lio cu le a dihlak khan release dih ding kha a si nain a dihlak khan an release ngam fawn ṭung lo. An release ṭung an thuh hnawhmi um rih ṭung i mah khakha mi tampi an lung a tlin lomi le an soiselmi kha si. Le ka hin Bill Clinton zong nih a van chimmi cu New York Post nih a van ṭial ding ahcun a tawifiannak in kan van chim lai i Bill Clinton accuses Trump DO, DOJ mu DOJ of cover of an Epstein file release. Epstein file an release mi chungah an thuh hnawhmi kong he pehtlai in Bill Clinton president hlun pa nih khan atu DOJ Department of Justice kha biatak tein a van mawhchiat hna mu sual a phawt hna. Zeiruang na si ahcun amah amah hna kha ai tel ve cu amah hna kha a rak tel ve i midang kha le an phawt ṭung khi an langhter dih ṭung a dang kha le an langhter lo an thuh nawmi um ṭung in ma kha kha cozah rianṭuan ning a si lo thil dik a si lo ti kha a van veimi hna kha si khai tuak a cung te van ṭialmi kha someone or something is being protects mi pakhat a si lo thil pakhat khat cu thuh nawh a si ko mu khampiak thuhpiak a si ko ti kha hika han sual kha an van phawtnak kha si. Cucaah cun release an tuah si ah khan cun a zate law law khan tlamtling te law law kha release tuah ding kha a si i mah kha kha DOJ nih an van tuah lo tikah soisel an ton khunnak cu si. Cun New York Post a van ṭialmi pakhat cun khuaruahhar ngai zong a simi cu tuah ko la. Breaking a van ti i DOJ release shocking fake video Fake video of Jeffrey Epstein suicide as part of file dump. Atu i DOJ nih an van chuahmi video ah hin pakhat cu mah Epstein thong a rak umnak khaan chungah amah tein a rak i that a rak i awk ti kha kan theih ning cu a si i mah kong he pehtlai khan atu kha video DOJ nih khan Department of Justice nih khan video an van phawtmi an van tarlangh um. Mah cucu New York Post nih khan fake a si tiah lih mu a deu a si tiah a ti i a fawinak cu an tuah chommi an tuah chommi maw silo video dangdang khi amah bantukin an remhmi an edit mi zong kha a si kho i atu bantuk hna video fake video tiang hna an van phawtmi cu zeitluk in dah DOJ chungah hin thleidannak asilo diklo rianṭuannak um timi kha a langmi si. A ruang cu hi Jeffrey Epstein hi khati thong chungah khan amah tein a rak i that ti kha tampin an chim ko nain cheukhat nih cun amah tein si loin amah he a rak i pehtlaimi cozah bawi pawl mirum pawl nih khan mu khate khan a nunnak an rak lakmi si. A phunphun in anmah direct direct an la lo kho men sinain lam dangdang khan an nawlngeihnak an tangka hmang khan anmah nih khan an nun an nun an rak lakmi si ti kha a chimmi zong kha tampi an um ve. Cu kong he pehtlai tu kha DOJ nih video amah a rak i thahnak a rak i awhnak video kha an van tarlangh ciammam le asinain mah kha New York Post nih lih a si a deu a si a van ti diam ko. Ma cucu cozah department pakhat pi i a deu video an van phawtmi kha cu zei kan ti la khuaruahhar ngai pakhat cu si. Le mah cucu a si i US cozah zong hi a chungah hin eihmuarnak eihmuarnak thleidannak mu ai ti bantuk hi tam ngai dawh a rak si la atu lio an rianṭuan ning tete van zoh tikah hin lung a tlingmi zong zahzat lung a tling lomi zahzat mu tampi hi a rak um ve ko ti kha hika zawn ah khan fiang tein a langmi si. Le a donghnak bik thawngpang kan van kal hna lai i kan van chim kan bia van sau pah cang caah a donghnak bik thawngpang cu Yahoo News na van ṭialmi te kha kan van hrawmh hna lai. Mah cucu zeidah si kan ti si ahcun US President Trump is preparing for more aggressive immigration crackdown in 2026. Billion in new funding. 2026 ah hin atu i US President President Trump nih hin immigration ke mipem pawl phungning le ummi pawl biatak tein zorter thianhhlimh kha atu nakin fak deuh in ai zuam lai, a tuah lai ti si cucu tangka zong kha tampi a pek ṭhan lai ti si kha. Zeitluk in dah tangka kha a pek tu 2026 ca hin zeithla pek lai kan ti si ahcun atu i ICE, ICE le border patrol mu mah hna caah hin billion 170 bak a pek lai hi. Cucu billion 170 bak pek lai 2029 tiang ca ti si lai cu le a tam taktak khi si a tam taktak khi si e mah billion vialte hi zeicah thlam hman lai billion 170 reng lo hi 2026 27 28 kum khat chungah billion 19 20 hrawng an hman lai tinak si cu mu le cu zei ca zeidang ca si lo cu amah ICE pawl le border patrol ca kha dang te bak khan fund kha a pekmi hna si. Tahchunhnak ah hi pawl hi zeidang ah dah um kan ti atu lio i ka tu kan van chim i Department of Justice asiloah Department of Homeland Security tangah a ummi an si i mah department ca i fund budget an pekmi hna si lo. Cu department tang a ummi ICE le Border Patrol ca hrim te ah kha dang te khan 26 29 29 kum khat ah billion 19 19 hrawng hman ding ah khan tu kha a dihlak caan billion 170 kha tu budget kha an pek hna lai ti si le cu nih cun tu hi biatak tein atu 2025 nakin 26 chungah hin hrang deuh in rian an ṭuan lai ti kha an van ti i bei caah cun ramdang mi caah cun ṭihnung a ngaimi thil pakhat a si le hi kong he pehtlai hin kan hawipa pakhat nih a tonmi te kha kan van hrawmh hna lai i hi mitlaitu tiah ka hman hna lai mu mitlaitu ti ka hman hna lai a ruah zei van thiam u law kan hawipa pakhat hi US Mirang holh zong ṭha te a thiam cangmi a sinain green card a rak sok nain a hmu deuh rih lo a hmuh hlan deuh a khan atu kha cozah thar a van i thlen kha si. Green card a hmu deuh rih lo mi si i asinain social security ti bantuk social security le ID ti bantuk te hna ṭha te ngeimi motor zong ṭha tein a mawngmi kha a si le mah cucu mitlaitu pawl nih khan kan hnulei ah khan an tlaih. Kan hnulei kha an tlaih i khi an zung tiang mu an office tiang kha a va phan le ni zeimawzat kha thong an thlak i ma tangka an va tlenh ṭhan kan ti la cu. I mah nih khan a chimmi te kha ngam van hrawmh hna lai i le i cu a chimmi cu dah si kan ti si mitlaitu pawl hi ti mitlaitu pawl hi tangka pek in an hlan an hlanmi hna si. Anmah cozah nih khi cozah rianṭuanmi pakhat bantukin an lak a ṭuanmi an si lo. mitlaitu hrimhrim caah khan hlanmi pawl an rak si ti. Atu mitlaitu pawl mi a dawitu pawl hi mu khi ningcang lo ngai i mi tlaitu pawl kha hmai ai hupmi pawl kha mah pawl kha mitlaitu hrimhrim ca ding ah hin a dang tein an hlanmi hna si ti si e. Mah cucu a fawinak kan chim si ahcun Kawlram i ralkap cozah nih phungki pawl 2007 i Suiwayong Tawhlaini timi a rak um lio i sandah piahmi hna lam a zawhmi hna phungki le mipi pawl harnak petu dingah le hrotu dingah buaihnawhtu dingah misual pawl a rak hlan hna bantuk khan atu bantuk i phungning lo ummi pawl misual pawl tlaitu dingah hin anmah ṭha tein um duh huha lomi a fawinak mi vaivuan deuh asinain US rammi a si ṭungmi pawl kha mah pawl tu kha tangka tampi an pek hna le tu kha an hlan hna ti si. Kan hawipa nih a chim le a chim ning le bang ah khan cun an sam zong ṭha tein ai hriat huha lomi an ha zong ṭha tein ai ṭaih huha lo ai ṭawl huha lomi pawl khi si dawh an si ti ma kha a chung a va lu ah khan cu a va hmuh hna cu an office ah kha va hmuh hna cu cu theihtlei ngai pakhat a si tiah ka ruah le cucaah cun Suimilam pakhat ah hin dollar 70 an pek hna ti si i suimilam pakhat dollar 70 cu tuak law a tam bak cu atu a hlawh ṭha pawl mi tuak ko law suimilam pakhat ah uh, company kha a vai dang cia suimilam pakhat ah 30 hrawnghrang hi cu a hlawh ṭha bak cang min si cu mu lama kha si i cu lio suimilam pakhat i 70 dollar 70 cu a tam bak i mah kha zan ah ṭawan ciah dingmi chun ah ṭawan ciah dingmi ti bantuk khan ṭha te khan ṭhen an si mah kha state pakhat ah hin zahnih hrawng hei ti bantuk zathum hei ti bantuk hrawng kha rian kha fial an si mah pawl kha permanent employee an si lo mu mah mi tlaitu hrimhrim ah khan pum ai pe duhmi kha pum ai pe duh keimah zong pum kai pe lai ta chunnak ah US citizen na si ahcun keimah zong mitlaitu pum ka ai sa sorry mitlaitu han pum kai pe lai ve ti law na min kha na la na lak la ma kha mitlaih ah khan uniform nai hruk la mitlaih ah khan na hmu na hu la le na kal ko lai ma kha kha si kha bantuk pawl kha mining cang lo pawl mitlaitu pawl khi an rak si ti kha kan hawipa rak sim a si ko lai ti ka ruahnak cu mi in tlaih ning la an dawi ning an hro hna ning pawl ka zoh tikah khan mu an luan tuk cu an luan tuk tikah khan kha bantuk pawl kha an rak si ruang khan si ko lai cun a theihtlei pakhat simi cu suimilam pakhat ah dollar 70 an pek hna cucu a theihtlei ngai si cun Office tak ah khan cun an hruaitu pawl zong kha an hruaitu pawl cu ningcang tein US cozah tang i caantling rianṭuantu mu permanent full time employee kha an si ko hna i anmah sin kan va kal tikah khan phungning tein a ummi ka si ko, silo US citizen ka si ko van ti len zong ah khan zeiruang thlah na tlaih lio ah na chim lo tiah an kan ti ti. Zeiruang tlah na tlaih lio na chim lo atu lawng cu na chim an ti le an duh bak lo thong na tlak hrim hau thong in thlak ko ti. Tluk an sual ve na tuak ko lo. An tlaih hna lio ah le US citizen ka si ko, passport ka ngei ko, ID ka ngei ko, social ka ngei ko van ti len zong ah kan zum hna lo office ah na duh le chim te ko office ah na duh le fianter te ko an ti hna cu an kalpi hna office ah le ziah na tlaih lio nan chim lo ti ka phone hoi e ah atu lio kan mitlaitu pawl cu ningcang lo in nawlngaihnak a hmangmi ko khi an lo le le tu hi 2026 ah cun a zual lai ti kha si ko zei sim man ah suimilam pakhat i dollar 70 hmuh duh ah minung tampi tu an pe ko lai mi tlaitu ah khan mu hi mi tlaitu ah rian kha tuan ding cio tuan ding khan an pe cio ko lai i 2026 chung zong ah minung tampi atu mi tlaitu han pe lai cucu tangka duh ruangah salai pakhatnak cu tangka duh ruangah a pahnihnak ah cun khati phung ning lo in ummi pawl ramdang mi pawl a huami hrimhrim zong kha an si lai i lama cucu si i le donghnak bik ah ka chim duhmi cu kan bia sau cang caah atu lio US cozah cu zei kan ti la miphun dawtnak American First timi policy cu a ṭha tuk cun Khrihfa biaknak te hna kong ca cu a ṭha tuk sinain Christmas te hna tham pekmi Khrihfa biaknak te tham pekmi thlacam te hna siangnak Bible rel hi ti bantuk te tham pekmi hi a ṭha tuk nain an tuahsernak hi Bible he ai kalhmi zong kha a tam tuk ve. Tahchun Bible nih cun sifak va daw hna a ti. Cun mipem sathlai va daw hna ti mu. Israel miphun pawl zong kha nan lakah ramdang mi an si cu nan rak ah a pemmi cu nan rawl nan hrawmh hna lai ti bantuk te hna um cu nan changreu nan hrawmh nan hrawmh hna ti bantuk te hna um cu le kha tikah khan a awka cun a bia cun Khrihfa biaknak an dirkamh Khrihfa biaknak tha an pek ti hi hopoh nih khan kan hmuhmi si kan lawm cio asinain a tuahsernak tak ah hin Khrihfa biaknak he i ralkah in khi Khrih cawnpiaknak hi ralkah an rian an ṭuannak tampi zong kha hmuh khawh a si le le zei si hmanh ah kanmah nawl si lo i anmah nih cozah an ṭuan lio si caah khan an duh paoh in rian cu an ṭuan ko lai. Cu a donghnak te ahcun ka siaherhmi pakhat atu hi Minnesota ahcun vei nih a van thanh ning ah khan mu Zei si ka van chim chih te lak til ka philh le. Mah te hi si i atu hi Minnesota ahcun US Department of Labor nih a van thanh ning ah khan tangka hlan thawinak ummi vialte kha investigate tuah dingin hlathlainak tuah dingin minung kan thlah cang hna ti si. Minung kan thlah cang hna i hlathlainak an tuah lai i kha i ningcang loin tangka hlennak le veinak ummi vialte kha kan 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 khoih virh dih lai kan phorh chuah dih lai ti kha si ko. Cucaah cun US bawmhnak US sin cozah sin a rami hlawknak le bawmhnak hei ti bantuk cu amah American mi bak lawng nih khan dik le fel te an hmuh awk si ti kha an van thanh i cucu Minnesota ummi pawl hna ramdang mi hna ca a bik in 40 miphun hna ca khan cun rammi hna ca khan cun thinphang ngaimi dirhmun si timi te kha donghnak van chim ka duh ma vial kha seh kan thawng chimmi a tawinak fiannak ka van chim caah khan a tlamtling mi tampi um lai. Pathian damnak kan pe seh law video dang ah kan dihlak ton ṭhan khawh kan zuam hna lai. Nan dihlak cung ka lawm.